Siemano, siemano, z tej strony jeden program 1. Dzisiaj będziemy grać z serwera gb.pl na jakiegoś takiego spokojnego się pokrytymy. Papier. Jak się zrobi nam nużek, to będzie bardzo fajnie. Ciekawe czy tepnie. Dobra, tepno. To musi być opcja na początek. No i nóżki. Kurde. O. Nice. Polizał tutaj. Będziemy korzystać z filmiku, będę nagrywać na razie.